di sini kami akan mengangkat kisah nyata misteri sungai sepanjang sungai yang banyak dipertanyakan oleh warga. Sebelum kami lanjutkan, semoga kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap konsisten, dijauhkan dari segala kejahatan dan kezaliman. Mari kita saksikan sama-sama kisahnya. Di saat jelang tengah hari, kebiasaan manusia memiliki kegiatan, bahkan sepanjang kali itu bersebelahan dengan jalan, ramai mobil motor berlalu lalang. Tapi di satu sisi, di sebelahnya jalan itu ada kali, ada pergerakan-pergerakan yang tidak dilihat dengan mata telanjang. Seringkali kejadian, entah apa sebenarnya, suara gemuruh seolah-olah ada sesuatu makhluk, tapi kenyataannya kelihatan hanya air mengalir, batu-batuan, tidak ada apa-apa. Kita kembali kepada orang pertama yang pernah menyaksikan. Pada saat itu ada seseorang yang sedang mencari ikan. Di saat di pinggir kali yang banyak pepohonan rimbun, di ketepian tadi ada salah satu lubang. Si abang tadi yang sedang mencari ikan merasa penasaran karena ada suara-suara bergemuruh yang ada di lubang tersebut. Dengan mengambilnya satu kayu, dia arahkan ke lubang tadi karena merasa penasaran. Kata si abang, saya merasa penasaran, ada apa sih kok ada suara gemuruh di lubang ini? Kata si abang tadi. Kata si abang itu memasukkan satu kayu tadi yang diambilnya, dia gerak-gerakin ke dalam. Loh, kata si abang, kok kayu sepanjang ini masuk? Belum nyampe mentok, kayu pun sampai kurang panjang nih, kata si abang tadi. Berarti ini ada sesuatu nih, seperti kayak gua, kata si abang. Kalau memang hanya sekedar lubang, kata si abang, kayu sepanjang 4 meter ini pasti nyampe ke pusatnya, tapi ini pas masuk 4 meter masih kurang saja, kayaknya lubangnya banyak sekali, kata si abang tadi. Padahal lubang itu mengarah ke jalan raya, karena kebetulan kali itu bersebelahan dengan jalan raya. Berarti lubang itu ada di bawah jalan raya, mengarah ke jalan raya. Lantas si abang itu saking penasarannya pulang, terus bawa senter, terus bawa kayu bambu panjang yang melebihi dari 4 meter, ajak salah satu teman. Tapi dia nggak bicara banyak, nggak cerita tentang masalah hal-hal yang aneh, takutnya teman tidak mau. Lantas berdua mereka berjalan ke kali, temui ke tempat yang tadi lubang. Setelah si abang tadi memasukkan kayu bambu yang panjang tadi, nah disitulah kira-kira kurang lebih
buat masuk si abang tadi. Si abang benar-benar berani. Kata orang pertama, orang kedua mengatakan, ini abang berani banget. Lubang itu nggak ada air, hanya lembab saja. Si abang masuk terus sampai 4 meter. Dia kerasa napasnya kurang enak. Akhirnya pada saat dia mau melanjutkan 1 meter, suara itu sangat makin kencang, seolah-olah mau menerkam dia. Akhirnya apa? Siapa keluar? Barulah cerita sama orang kedua. Bang, gue gak sanggup nih, bukan berarti takut. Napas gue beda. Takutnya gue gak bisa napas, kayaknya ada oksigen. Nah, kata orang kedua, masa sih bang? Kata orang pertama, iya. Kalau bukan penasaran, situ gantian masuk. Si orang kedua, oh gak mau ah, takut. Nah, kata orang pertama, gue bingung nih, ada sesuatu seperti binatang atau apa nggak tahu lah, tapi dia kuat ya. Padahal jangkauan saya 4 meter aja napas udah sesak. Takut ada oksigennya, kita nggak bisa bernapas lagi. Gue napas 1 meter aja udah nggak mampu. Sebetulnya kan saya bukan gangguan masalah napas. Saya penasaran, saya mau masuk sampai ujungnya. Kata orang pertama. Kata orang kedua bilang, gila lu berani banget ya. Kata orang pertama, betul bang, saya juga penasaran. Kalau ini bukan masalah pernapasan saya. Gue lanjutin. Pas kira-kira 4 meter, saya penasaran lagi, saya coba berusaha walaupun napas saya kurang kuat. Saya coba 1 meter, tiba-tiba suara itu kencang, seolah mau menerkam saya. Kata si orang pertama. Lantas saya keluar. Si orang kedua ngajak, wah, pulang aja. Kata orang kedua. Kalau saya boleh memberikan satu keterangan untuk sahabat-sahabat YouTuber serta sahabat-sahabat media, termasuk sahabat-sahabat YouTuber, kembali mengenai keanehan. Kalau menurut orang-orang ahli spiritual, itu bukan barang aneh lagi, tidak lepas dari bangsa-bangsa gaib, tidak menjadi ukuran buat manusia. Yang tadi diceritakan orang pertama masuk 4 meter aja napasnya udah sengal-sengal, hampir kehilangan oksigennya, katanya hampa. Dia coba penasaran masuk 1 meter lagi, nggak mampu. Tiba-tiba ada suara kencang, seolah mau menerkam dia. Dia langsung mundur, langsung mengurungkan niatnya. Cuma dia bergumam. Orang pertama bilang, hebat ya, ada makhluk aneh tapi nggak mati. Gue 4 meter aja napasnya udah kayak gini, udah kayak ruangan hampa. Kata siapa orang pertama. Jadi kalau kembali mengenai dunia nyata, dunia lain, itu hal biasa bagi seorang spiritual. Tidak lepas dari bangsa-bangsa makhluk gaib. Yang namanya makhluk gaib itu nggak bisa disamakan dengan bangsa manusia. Yang namanya makhluk gaib, hitungan detik udah gimana. Walaupun ada gedung, ada pembatas, tetap aja dia nembus. Nggak seperti kayak manusia. Jadi kita, hal-hal yang aneh itu buat manusia ya, buat mereka hal biasa. Jadi tidak lepas dari hal-hal gaib, yaitu bangsa jin. Karena pada saat itu mereka berdua cerita, tidak menampakkan wujudnya, katanya hanya suara. Nah, kalau kita kembali menerangkan kembali bahwa makhluk gaib bisa menyerupai siapa saja, bisa menyerupai ikan, ular, kodok, ataupun makhluk-makhluk hewan lainnya, atau bisa menyerupai manusia, macam-macam. Mereka punya peranan masing-masing.
Demikianlah saudara-saudara keterangan kisah nyata dari Ayah Sadam, mudah-mudahan menambah wawasan buat kita semua. Semoga kita tetap dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap satu sejalan